Hola amigos, hoy les enseñaré a cómo poner sonido original más extra a cualquier carro, para que ustedes lo puedan hacer y hacer que sus carros corran. Bueno, dicho eso, vamos a configurar Game Guardia. Abrimos Game Guardia y seleccionan lo siguiente. Ahora teniendo configurado Game Guardia, procederemos a modificar el auto. Compraremos todos los extra al auto menos el motor, o si quieren algún sonido de un motor, el método será el mismo. Bueno, ya teniendo comprado todo, procedemos a editar. Para eso abriremos Game Guardia. Nos iremos a la lupita que está en la esquina. Aquí pondremos el HP actual del auto y en tipo F-Float. Le damos a buscar y luego que nos dé los resultados editaremos a el HP que gustes. Les aconsejo que el HP no supere los 2000. Bueno, a este punto ya sabrán cómo hacer esta parte y si no les haré un video dedicado a enseñarles cómo hacerlo manual y sonido original. Para que el HP que editaron se refleje en el auto, toquen un extra. Miren el video completo para que entiendan. Como puede ver, ya edité el HP y demás cosas del auto a lo que yo quería y con lo más importante que son los extras. Bueno mis amigos, este sería el video de hoy. Espero que me hayan entendido porque soy nuevo usando este tipo de vocesía y pues no se me da bien pronto, y sobre las script pronto traeré una de monedas y plata.